بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аллагьас нилъер гьабурабщинаб гӀибадат жиндаго гурого лъаларегӀанаб гӀурхъиялде, къадаралде бахинеги гьабун, Аллагьас къабул гьабиги. Къабулги гьабун, бищун хӀажатаб къоялъ, хӀажатаб бакӀалда нилъеда батизеги батайги гьаб. Нилъер жанир ругеб гьаб моцӀалда нилъеца, нилъер гӀадатлъун билълъараб жо буго, нилъеца абула кӀал ккун моцӀила абун. КӀал ккун моцӀила абиялъе, гьалъе бугеб гӀилла бугоха, гьанже гӀадамазда гьоркьоб бугеб цӀар буго гъоб. Гъолда гъоб абуна нилъеца, кӀал ккун, нилъда гьаб ракъиги, къечейги, гъодинаб цо нафсалъе, гъодинаб жо хӀалихьатал чагӀи рукӀиналъ нилъеца гъолда цӀар гъодин тана. ХӀакъикъаталда гьаб моцӀалда цӀар буго Къуръаналъул моцӀила абун. Жинда жани Къуръан рещтӀараб букӀиналъ гуребги, гьанже гъолдаса хадув аварагасги, аварагасда хадув асхӀабзабазги, имамзабазги, устарзабазги, чӀахӀи-чӀахӀиял гӀибадатал гьарулел чагӀаз, гьаб Рамазан моцӀ бачӀиндал, цоги чӀахӀиял гӀибадаталги тун, гьаб Къуръан цӀалиялде руссунел рукӀиналъ. Гьединаб хирияб жо буго гьаб моцӀалда жани Къуръан цӀали, хасго Къуръан цӀализе лъаларев чияс Къуръан цӀализе лъазе гьаби, бажарараб жо Къуръаналъул цӀали. Гьедин бугелъул Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги гьаб моцӀ, гьаб Къуръан цӀалиялдалъунги лъикӀлъаби, бажарараб лъикӀлъи гьабулаго тӀобитӀизе. Аварагасул хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «علامة إعراض الله تعالى عن العبد اشتغاله بما لا يعنيه». Аллагьу ТагӀала лагъасухъ балагьун гьечӀолъи, ай Аллагьасул рахӀмат лагъасде рещтӀуней гьечӀолъиялъул гӀаламаталдасан бугила, дов лагъ, ما لا يعني абулаха, я дуниялалъе, я ахираталъе пайда гьечӀо жоялде вуссун вукӀин. Гьанже нилъехъ балагьанани жакъа гӀемериса нилъеца гьабулеб жо я дуниялалъе, я ахираталъе пайда гьечӀо жо батулеб бугоха. Телефон хъещтӀи гӀадинаб букӀа, дура гьани гӀодор рукӀун хабар бицин гӀадинаб букӀа, дуба политикаялъул бицин, цоги-цоги жоялъул хабар гьечӀо, нилъее хӀажат гьечӀо жо бицинха. Гьанже гъоб жоялъ кьолеб буго нилъее Аллагь нилъеда рахӀматалъул бербалагьиялъ балагьун гьечӀолъи. Гьеб жо буго нилъее кӀудияб лъун бугеб балагь абунаниги балагь цояб рахъалдасан. Щайгурелъул Аллагьасул рахӀматалдаса рахӀмат босизе лъангутӀи чиясул гӀакълу гьечӀолъи буго. Гъоб хӀадисалда жеги хадуб абулеб буго: «ومن جاوز الأربعين ولم يغلب خيره على شره فليتجهز مقعده من النار», – ила. 40 соналде жиндир гӀумруги бахарав, жиндир лъикӀаб гӀамал квешал гӀамалалдасанги бергьинчӀев чи, гьев чияс жиндиего бакӀ хӀадурейин абейила жужахӀалъул. Гьанже жакъа гьаб хӀадисалда балагьанани нилъ, нилъеца хӀисаб гьабе, нилъ хӀинкъизе кколеб хӀадис буго. Авараг щай хӀинкъизе кколев нилъ? Гьанже балагье, аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламасде, аят рещтӀиндал, «فاستقم كما أمرت» абун, аварагасда хъахӀаб рас бакканила. Дов ЧӀикӀас кӀудияс хъвалеб буго, Расул хер гьавураб Гьудалъул аят аварагасде хас гьабун рещтӀараб бугонаниги, гьелдасанги мурадила цойгидал ругила. Цойгидазда гъорлъе нилъги кколелъул, нилъер истикъамат киналдай буго. Авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, гъоб аят рещтӀиндал, кин вугев гъов Аллагьас цере аралги гьаду гьаризе ругелщинал мунагьал чурарав чи, хӀинкъарав, хъахӀаб рас баккарав. Гъодинаб дуниялалъулги ахираталъулги хӀакъикъат лъарав чи цӀикӀкӀун хӀинкъула. Гьанже нилъеда гъоб хӀадис рагӀананиги, гъолдаса релълъарал цоги-цоги аятал рагӀананиги, нилъер хӀал хисунгутӀиги, нилъ хӀинкъугутӀиги буго, нилъеда ахираталъулги дуниялалъулги хӀакъикъат бичӀчӀунгутӀиги, лъангутӀиги. Ай, нилъ рукӀин жагьлуялъулъ. Гьанже цоги буго, жагьлуялъул абулаго, цо жагьлу буго чиясда жо лъангутӀи. Мисалалъе, дида цо пуланалъул бугеб аят лъаларо, Къуръаналъ жо лъаларо, как-кӀал гьабизе лъикӀ лъалеб гьечӀолъи лъалеб буго дида. Гьеб буго гьеб жоялда абула бакъвараб жагьиллъила абун. Гьанже гъобги лъикӀ буго чиясда лъалеб букӀин жинда жо лъалеб гьечӀолъи. Цойги буго жагьиллъи, жагьлу мураккаб абула гъолда, жинда жо лъалареблъи лъангутӀи. Жинда жо лъаларелъи лъалеб гьечӀунани чияс сундаса тавбу гьабилеб, сундехун нух бахъилеб, сунде вуссинев чи. Гьеб жо буго кутакалда кӀудияб, нилъее хӀинкъи бугеб, опасность бугеб жо, жакъа нилъеда жо лъалеб гьечӀолъи лъангутӀи. Гьелдасаги нилъ цӀуне. Балагье нилъедаго, нилъеца ургъел кигӀан къадаралъ нилъер гьабулеб бугеб. Гьанже ругищ нилъ Аллагьасде ине хӀадурулел, ругищ нилъ диналдехун руссун, ругищ нилъ нилъер аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассалам суннат цӀунаразасан, ругищ нилъ устарасул нухдасан аразасан, ругищ нилъ эбел-инсул адаб цӀунулезасан, мадугьалзабазул хӀукъукъал цӀунулезасан, гьудул-гьалмагълъиялда гьоркьор кин ругел нилъ, росу-жамагӀаталда гьоркьор кин ругел. Кинабниги рахъалъан нилъеца нилъ бусурбабилъидал ругел. Нилъеца бокьухъе гьадин по течению, заманалъги ахӀвалалъги ахӀаралъуре нилъ ине бегьуларо. Якъа Аллагьас рахӀаталдаги тун вуго, лъикӀги тун вуго абураб жоялъ нилъ махсароде кквезе рукӀине бегьуларо. БатӀаго нилъ мекъса рукӀун, нилъеда тӀаде Аллагьас балагьал риччазе кколарелъулха. Капурзабиги руго, мекъса руго, Аллагьас киназдаго балагь риччаларелъулха. РиччатӀулъиялъ нилъее ризкъиги мукъсан гьабичӀунани, нилъецуда рахӀатги Аллагьас цӀикӀкӀун камил гьабунани, нилъ хӀинкъа, нилъ хӀинкъа, нилъее къиямасеб къоялъе гудурлъун бугодай Аллагьас нилъее гьаб жо гьабу абун. Гьабе Аллагьасул нигӀматалъе шукру. Ризкъи батани Аллагьас кьураб, бихьизабураб рахъалде хӀалтӀизе гьабе. Аллагьас кьураб сахлъи батанани, гӀибадаталде буссинабе. Гьединго Аллагьас кьураб цоги-цоги гьунар батанани, диналъул вацазе букӀаниги, дуего букӀани, мунфагӀаталъе хӀалтӀизабе буссинабе, метер къиямасеб къоялъ батулеб хӀал гьабе. Ай, сундулъго хӀалтӀизабе нилъеца ихӀсан. ИхӀсан абулеб жо лъикӀлъи. ЛъикӀлъи гьабе сундулъго. Аллагьасул гӀорхъодаги гьабе ихӀсан. Аллагьасул гӀорхъода ихӀсан щиб бугеб? Аллагьасул амрабиги тӀаде росун, Аллагьас нилъеда тӀад лъурабиги тӀаде босун тӀубазе лъугьин. Гьединго нилъеца ихӀсан гьабе аварагасул гӀорхъодаги. Авараг гӀалайгьиссалату вассаламасул суннат цӀунун, гъосул хьвадараб хьвади гьабун. Гьединго нилъеца ихӀсан гьабе устарасул нухда. Гьеб буго жакъа нилъер бищунги къваригӀараб жо. Устарасул мурид вугин абураб жоялъ тӀубаларо нилъ. Гьабулеб бугищ нилъеца устарасе бокьараб жо? Хьвадулел ругищ нилъ устарас абухъе? ТӀуралел ругищ нилъеца устарасул вирдал? Гъозул тӀабигӀат, гӀамал хьвадизабулеб бугищ? ГӀемераб жо къваригӀунаро. Нилъее къуддиса сирругьу ЧӀикӀаса кӀудияс салати хъварал тӀахьал руго. БатӀаго нилъ гъосда аскӀореги щун, гъосда цереги гӀодор чӀун, гӀемераб хабар нилъеда бицине кколаро. Гъос жиндирго мурад лъун бугеб, гӀадамазда абизе бокьараб основной кӀвар бугеб жо хъван букӀуна тӀахьазда. Гьединго нилъер кӀудияв вуго Буниякскиялда вугев ГӀабдужалил афанди, гъосул мурад щиб бугеб? Гъолъги гъосул гӀорхъода нилъ жакъа цӀодорго рукӀа. Хасго кӀалкквеялъул, кӀалбиччаялъул гӀорхъода рукӀа. Гьаб цебеса къо кквейги, салате цебеса къо биччайги, нахъеса къо кквейги, нахъеса къо биччайги, гьаб жо буго, диналъул вацал, шаргӀалда бегьулеб жо. Бегьулареб жо щибха бугеб? Бегьулареб жо буго нилъ гаргади. Бегьулареб жо буго нилъ гаргади, нилъеца гъибат гьаби, бугьтанал лъей. ШаргӀалда бегьулеб жоялъул нух гӀемеде биччан буго, бегьулареб жоялъул нухдаса нилъ ине руго. Нилъеда лъалеб жо буго, устарлъиялъе изну кьола ижтигьадалъул макъамалде вахарав чиясе. Ижтигьад абула Къуръаналдасан, хӀадисалдасан бокьараб хӀукму босун бажарулев чи. Нилъер муфти кӀудиявги, ГӀабдужалил афандиги жиндир-жиндир ижтигьадалда ругел чагӀи ратизе бегьулагури. Нилъеца жакъа Абу ХӀанифал мазгьабалда какечури биххуларо чӀужугӀаданалда квер хъванин абун. Нилъер ШафигӀи мазгьабалда биххула. Нилъеца гьолда гьоркьоб кӀудияб ахӀи-хӀур гьабулищ? О, щай биххулев, щай биххуларев абун цӀехолищ нилъ? ЦӀехоларо. Гъодинаб жо гъолъулги буго, кӀалкквеялъулги буго, биччаялъулги буго. Гьелъ нилъеца гӀемераб гъотлъеги лъун, гӀалагъважа гьабуге гъолъие. Уни нухда биччай. Бажарарав чи жиндирго устараса нахъ вилълъа. Бажарараб къайдал. Гьелъул по процентному отношению нилъер устарасул баракатги щола. Гъобго мавлидал цӀалиялъул, ахӀиялъул батананиги, устарасул мурад щиб бугебали хал гьабе. Гьелдасан исходитги гьабун, гьабе нилъеца дальше гьабулеб жоги. Гъоб букӀуна добехун гьанехун рекламалъе хӀалтӀизабичӀого, жиндицаго нафсул гӀамалалъе хӀалтӀизабизе кколеб жо. Нилъ жакъа баракат бугеб жо буго тӀарикъат. Баракат бугеб жо нилъеца ккезабизе бегьуларо чи гӀадан мекъса ккеялъе сабаблъун. Щайгурелъул нилъ муридзаби рукӀиналъ, нилъеда гьоркьоб бугеб данде ккунгутӀи бихьиялъ цоял рахъалда ругел чагӀи, тӀарикъаталдеги, муридзабаздеги, устарзабаздеги кӀалъаялъ гъосде щола баркат гьечӀолъи, нилъер гӀамал сабаблъун. Нилъ гьединалъун рукӀунге. Гьанже хадубги гъоб ихсаналъул бицунаго, эбел-инсул букӀине ккола нилъер ихсан, эбел-инсуда гьоркьоб. Эбел-инсуда гьоркьоб киб букӀунеб малъараб гьабун, гъозие бокьараб жо бокьухъе гьабун, гъозул адаб-хӀурмат гьабун, хасго херлъараб мехалъ тӀалаб гьабун, гъозие къваригӀелалъе рагъарун, рекерахъдун, ургъун. Гьединго лъимал-хъизаналъулги, чӀужуялъул гӀорхъода, лъималазул гӀорхъода, лъималазе бокьа-бокьараб босун, бокьа-бокьараб гьабун гуроха, гӀадлу-тадбир гьабун, динил исламалда ругьун гьарун, гьеб буго нилъеца гъозие гьабулеб ихсан, лъикӀлъи. Мисалалъе, чӀужуялъул гӀорхъода абунани лъикӀлъи гьаби. Щиб кколеха чӀужуялъул гӀорхъода лъикӀлъи гьаби? Гъолъие цо лъикӀаб ретӀел-хьит босейищ, шуба босейищ? Гьелда гурелъул рокъоб къайи-цӀай босейищ? Гуро, нилъеца чӀужуялъе гьабулеб лъикӀлъи, гъобго хӀалада нилъеца гъолда динул исламалъул бичӀчӀи кьей, малъи. ХӀакъикъаталда лъикӀлъийилан абулеб жо, ихсанилан абулеб жо буго, дуе квешлъи гьабурав чиясе данде лъикӀлъи гьаби. ЧӀужу мекълъанани, тӀекълъанани чӀужу, чӀужуялъе лъикӀлъи гьаби, ихсан гьаби абула, гъолъул мекълъиялда дандбитӀун лъикӀлъи дуца гъолъие гьаби. Бажарулищ нилъехъа гьеб жо? Гьеб буго нилъер тӀарикъаталъ тӀад гьабулеб жо, нилъеца тӀалаб гьабулеб жоха. Гьединго мадугьалзабазул, гьудул-гьалмагъзабазул гӀорхъода букӀуна ихсан. Ругищ нилъ цоцазе насихӀатал гьарулеллъун, мадугьаласул хӀакъал цӀунулеллъун? Кинабниги жо бокьухъе нилъеца дуниялалъул законалдаги долдаги рекъон биччазе бегьуларелъул, законалда гъоркьги ругел чагӀи ругонаниги, законалъ биччан-бихъан тиялъул гьабиялъул къадаралъ нилъеца цӀунизе ккола нилъерго дин. Гьанже бицине жони гӀемер букӀуна, нилъеца, нилъер хутӀун букӀуна гӀамал гьабизе. Гьанже гӀамал гьабизе гьукъулеб жо щиб букӀунеб нилъер? То имам Гъазалияс хъвалеб буго, гӀалимасул рагӀи гӀамияс кколарила цӀалкӀуялъ лъим киниги, дов жив цеве вагӀза гьабулев гӀалимав чи жинцаго гӀамал гьабуларев вугонани. Гъов цоял рахъалтӀехун гӀалимас бицун, дол жагьилазе гьабичӀо, гӀамиязе гьабичӀо абураб цоял рахъалтӀехун бухун тӀобаларо гъоб. КӀиябго рахъалда букӀуна гъолъул гӀайиб. Бицунесдаги букӀуна гӀайиб. ГӀенеккарасдаги букӀуна гӀайиб гьабунгутӀиялъе. Гьел жакъа дица бицунеб жо тӀоцебе диего вагӀзаялъе, диего насихӀаталъе буго. Щай дун жаниги валагьун, дица жакъа нужеда цеве аниве ккун вугелъул, нужер тӀаде цевехун кӀалъай гьабизе дун ккей, нужеда релълъараб гӀамал дилъ букӀиналъ кьолаго, гӀаламат гъоб буго букӀиналъул. Гьел дица дидаго жаниб бугеб жо бицуна. Дицагоги битӀизабизе букӀине. ХӀакъикъаталда ракӀ-ракӀалъ чияс чиясе гьабулеб вагӀза-насихӀат босула чияс. Жибго гьадинго цо тӀаса гьабичӀого гӀиялъ, бицинчӀого гӀиялъ дибирлъун вугонаниги, гьадин додина имамлъун вукӀун бицинчӀого гӀиялъ бицарабги, жибго ракӀ-ракӀалъ чи витӀизе бокьун, додин гьабурабги кӀиябго батӀаябги букӀуна, гъолъул эффектги батӀаяб букӀуна. Бицунебги гьабулебги нилъеца гьабе бацӀцӀадаб нияталда Аллагьасе гӀололъун. Аллагьасе гӀололъун гьабураб жо, гьелда цебе щибниги жо чӀоларо, диналъул вацал. КигӀан кӀудияб букӀананиги нилъеда бугилан ккараб жо, гьеб бихула, щущан ула Аллагьасе гӀоло бацӀцӀадаб ният гьабуна нилъеца. Нилъее бокьулареб жо чидайги гьабуге нилъеца. Гьебмехалъ чидаса нилъее бокьуларебги гьабуларо. Жакъасеб бусурбабазул бугеб къварилъи балагьанани, гъозул бугеб ахӀвал-хӀалалъухъ балагьанани, гъозул бусурбабазул бугеб жо буго гьабсагӀат кӀиго жо, основной жо. Гъозда гьоркьоса гурхӀел, рахӀму цоцалъа тӀагӀин. ХӀакъикъаталда балагьанани, нилъер ракӀазулъа гурхӀел, рахӀму дагьлъула буго, тӀагӀулеб буго. Даже нилъ рачунел руго, зар кьабиялде, квер кьабиялде гуреха, бусурманчи чӀваялде бачӀун буго иш бусурманчиясул. Дуниялалъул боцӀи сабаблъун, цин бахъи сабаблъун кколеб бугелъул гъодинаб жо. Гъоб буго гурхӀел, рахӀму, лъугӀи. КӀиабилеги буго рокьи. Рокьи тӀагӀин цоцазда гьоркьоб бугеб. Рокьи буго основной жо. Дин, динул ислам жинда тӀад, жинда сверун хӀалтӀулеб жо, рокьи, Аллагьасдехун бугеб рокьи, аварагасдехун бугеб рокьи, гӀалимзабаздехун бугеб рокьи, гьанже гӀамиял халкъазде бугеб рокьи, тӀабигӀаталде бугеб рокьи, рухӀчӀаголъиялде бугеб рокьи. Кинаб рокьи? Жиндица жив виччалареб, ва тӀабигӀаталъе бугониги, рухӀчӀаголъиялъе бугонаниги, гӀалимасе бугониги, аварагасе бугонаниги, Аллагьасе бугонаниги, гӀорхъода мекъса кколеб, нилъ мекъса рехулеб, гъозие зарал гьабулеб жо гьабизе риччалареб рокьи. Гьебги нилъее дагьлъулеб буго. Аллагьас нужее киназего тавфикъ кьеги, гьаб Рамазан моцӀ нилъее хӀакъикъаталда сундуе гӀоло рещтӀун батананиги, рещтӀараб жоялдалъун тӀобитӀизе, тӀоце диегоги хадуб нужееги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь.